Hola chicos, estamos en un nuevo video en el parque del oeste, Jali Primera. No es un parque que se diga muy divertido, pero es un parque. Es lo bueno. Lo bueno es que no es un lugar de esos mega aburridos. Está aquí mi papá jugando fútbol con Gabriel. Vamos a seguir a mi papá. ¡Gabriel, ven! Perro. Aquí hay varias estatuas. Vamos a grabar el viejo aquel. Ahí hay un viejo. Y aquí está el otro viejo. Creo que ese es Simón Bolívar, si no me equivoco. No, sí, creo que sí me equivoco. Creo que sí me equivoco. Sí me equivoco, papá. Allá afuera está una serpiente gigante y gente haciendo malabares con pelotas. Ah, mira, aquí hay algo. Vamos a ver. Estacionamiento. Parque infantil. ¿Qué, papi? Vamos para el parque infantil. Uno que no. No sé qué suena. No sé si en el video se escucha. Pero aquí se escucha harto. Una pelota. ¡Papi! Papi, se la voy a lanzar. ¡Papi! ¡Mira! Una pelota. ¡Papi! Estás con un hueco. Eso te da duro. Papi. Pero no. No sé si lo que está sonando es un ruido muy duro se está escuchando en el video, pero si se escucha me vale. Papi, ahí hay un parque. Ya, vamos para el parque. Ay, yo tengo esto cercado, disculpa. Segurito en todo lo que grabé no se veía nada, pero disculpen por tener eso cercado. Ya vamos a llegar al Ike Tobogán. Ya vamos a llegar. Estamos por aquí. Ahí se queda. Hey boy. Okay. You on my level then shoot. I'm getting tired. 똑같은 질투. 더 넓이 올라와. 공기도 달라. So high. I don't see you. You talking digits. Yeah, I kill it. Mean I spit like a villain. Ratata. It's getting more. 너무 매력 없는 너. Give it to me like. Hola chicos, estamos en un nuevo video y estamos en un parque. Bueno, este es el segundo video del otro que grabé. Mira, este es como un telescopio. Bueno, le vamos a mostrar cómo se ve por aquí. Voy a poner la cámara. Se ve fino, ¿verdad?
Aquí vamos a tener estas. Y aquí está mi papá y mi hermano que Gabriel. Ve pues, aquí hay un... Uy, bueno, no sé. Y aquí hay un... Mira. Ahí se ve, ahí se ve, ahí se ve. Está peligroso. Este es mi bolso. Yo voy a grabar para allá a mostrarles qué hay. Papi, ¿me das permiso y ya para allá mostrar qué hay para allá? ¿Está bien? Entonces, mi papá me dio permiso de mostrarles lo que hay por acá. Hay un basurero. Bueno, sí, eso es lo que vi todos los locos. Está la reja esa. Hay un caminito. Oh, un cumpleaños vampirino. Estoy tomando como una espía, pero mi papá me iba a ver, entonces... ¡Ataque sorpresa! ¡Ataque sorpresa! ¡Una guayaba! ¡Vamos, papi! ¡Mira, iba a saltar para pisarla! ¡Dame! ¡Dame! ¡Vamos a hacer una guayaba! ¿Sabes para qué? Para agarrarse. Pero mira cómo suena. Va. No hay un lugar más divertido. Pero... ¿no podemos ir? ¿Ah? Ya voy. Déjame, que quería hacer algo desde hace rato. ¡Mira, mira, mira! ¡Ahí va! ¡Sal! Ah, me pongo el bolso, dame pues. Pelota. Nos vamos. Para un lugar más divertido, porque sí. Ya me estoy muriendo un poco. Esta pelota no es mía, esta es de mi hermano. Y la mía la tiene mi hermano. Ahora que estábamos cambiando de pelotas. Ahí fue un intercambio de pelotas. Yo voy a seguir meditando. ¡Ay! ¡Es mi Mario! Voy a seguir meditando. Qué raro, what the fuck, se me agarra. ¡Ay, chicos, miren aquí arriba! Esto no lo había visto. Te lo juro, no lo había visto. Miren, es como una pirámide. Pirámide. Creo que se dice así más o menos. Pero es que me confundo. Hashtag meditar. Esta señora está ahí meditando. No sé por qué. Pero ya. Vamos con otro tema. Este es el Parque Ali Primera, ya lo dije. En Oli Segunda. Ya lo dije en el otro video. Es que esta es la parte 2. Solo que no dije parte 2. Solo dije que era un nuevo video. Pero, ¿qué pasa? Mi pelota está aquí abajo. Chicos, ya nos vamos. ¡Suéltate! Ya nos vamos, pero yo voy a seguir grabando. Yo voy a seguir grabando. Toma, Gabriel. Yo voy a seguir grabando. ¿Ahora para dónde vamos? Vamos a seguir caminando a ver qué conseguimos en el parque más aburrido del mundo. Papi, en un video de YouTube se puede mostrar marcas de algo. Como de la cerveza esa que tiene tapada de... que tiene la tapadora, que tiene un águila. Eso se puede mostrar. Ah, porque yo lo mostré en un video. Ah, sale la para asegurarme. Como yo estoy empezando en YouTube. Este es mi primer canal que he tenido en la vida. Bueno. Mira una piedra cuadrada. Ahora, papi, ¿para dónde vamos? ¿Para dónde vamos? Ah, vamos. Sí. Voy a ir. Chicos, vamos a ir corriendo a ver qué dice el mapa. Porque estamos buscando una zona divertida donde haya un columpio, un tobogán como ese, pero ese está todo roto. Ah, estamos por aquí. Aquí. Aquí está el mapa versión chiquita. Mira, entrada principal. Papi, no entiendo. ¿Ah? Pero yo leí. Calle Miguel Antonio Caro. Avenida Sucre. Flora y fauna. Atractivo cultural. Flora y fauna. Papi, vamos a aprender a jugar. Va. ¡Ay, mira! Ya hay otro tobogán. Allá voy. ¿Ya va? Chicos, todavía no nos vamos a montar. Estoy esperando a que venga mi papá para que me quite el teléfono.
Papi, mira, no sé si lo que me acabo de conseguir es un diamante o kriptonita, pero me lo conseguí. Este es de los collares. Toma. Mira, no te sigue kriptonita.